rona batswadi ke rona re ba bakelang ho kwata ke rona re bona bana ba halefileng bana ba tsubang bana ba phelang ba le ko dishopong tsa bo my friend bana ba sa mameleng bana ba stubborn hobane re etsa diqeto ba le teng be re di etsa ka ra bayo e mong monna yena ha sa lwanne le moradi wa hae ha anke qeto hore a tsa hlola ke mohlokomele bile ngwana eo ya ke rona le monna wena a ngere rona le boyfriend entšha a ke re dula le boyfriend entšha jwale nna ke kena kae ha ke sa hlola ke mohlokomele bona o rotswa jwang eno mosadi le ena ka lebaka la go kwata tsamaya a court wa bule case hore monna eno tlamela maintain bana ba hae monna yena le yena a tlohelle mosebetsi a re ke tlo molaya ke tlo tlohela mosebetsi tla ke bona re tla bona entse jwang monna fela a tlohella mosebetsi fela molemong wa hore fela ha batle ho maintain bana ba hae kapa o batla ho laya motho wa hae ka bana ha re se ke ga lwanang ka bana batswadi a re se ke ra kenyang bana dintweng tsa rona ke maikarabelo a rona jwalo ka ntate le mme ho bona bonnete ba hore bana ba ja ba apara hobane bana ba rona ke dimpho tse re di fuweng ke Jehova ke tse ha ona motswadi yana le ngwana ka phoso ngwana e mlemong ya leng teng na tshwanetse a be teng so ke maikarabelo a rona batswadi hore se ka tlohela mosebetsi hobane fela wena hore o batla ho laya nna hore ke se ka wa maintaina bana ba hao batla ho laya nna ho safara bana ba hao ha re se ka safarisa bana ba rona e mong wa mosadi motho yena a kenye bana moya a bue bana bona ntwa ya ka le papa bana ba ka ha ke a tshwanela hore nna ke kenye bana ba ka moya ke ba jwetsa go batho ba lena ba tjena ke bua dintho tse seng hantle jwalo ka motswadi yana le maikarabelo jwalo ka motswadi ya hlaphohetsweng o ruta bana ba hao ntho tse ntle fela le ha bane le lona jwang kapa ntate wa hae a o tshwara jwang bua ntho tse ntle fela o tla hola ngwanena o tlo iponela ka mahlo a hae o tlo iponela ha o hlokehe wena o nke karolo ya ho bua dintho tse bolayang tse senang bophelo tse kenyang lehloyo le ho kwata motlohelle a hole o tla iponela wena mo jwetse hore WhatsApp papa wa hao is the best wa bona wa le hlokomela o le rekela dijo o wa le tsotella le ha bana nga sa etse ntho eo motsoro tsa ntate wa hao is the best empa fela ho ile a kena setsukutsane pakeng tsa ka le yena ga iphumana re gaohana mara ntate wa hao o na le bokgoni ka kgona ho hlokomela ha o botsa hore jalo hobaneng ha sa nhlokomele empa neng ha sebetsa hore ho na le ntse tse motshwereng ho na le ntse tse mo sitisang ho na le moya o emeng ka pela hae o mo hanelang ho etsa hantle e le nnete o le teng jwale a re nkeng maikarabelo hore rona batswadi a se ke ra buang dintho tse negative ha ile hore lwanne le monna wa hao la gaohana se ka bolella bana ba hao dintho tseno wa kenya wa ruta bana lehloyo wa kenya moya wa lehloyo ka hare ho bana hore tata bana ke setlatla tata bana o jwang tata bana he no ba tla iponela bana ba hola ba tlo bona hore ba ha bo ntate hao ba tjena le tjena ba ha bo ntate hao 1 2 3 ba tlohelle ba hole ba tlo iponela bona self so wena maikarabelo a hao fela ke ho bua bophelo fela ba jwetse hore mohlomong ha so be le matla hona jwale o ka le supporta mohlomong ha so be le bokgoni ba tla fihla stage se le hore no mama ona ntse a leka ho cover motho ona wa hae yeo wa molahlileng ganti wena no le ka ho etsang ho ruta bana bophelo ho bua dintho tse ntle fela ka mantso ma motho ha o etsa hampe mo etse hantle lentswe la modimo le tshwe jwalo ba mmakalla batho yo ka le mosona se yes 2024 motho ha o etsang hampe mo etse hantle rapella motho dintho tse ntle rapella motho katleho rapella motho bophelo because ntho tseo kaofela ke tse le wena o di hlokang hona no nke ka rapella motho mo ra ska tswela pele mara nna be ke batla tswela pele ha inotla bona ha inotla ha ba neng wena o tswetse pele bana ba hao batla sokola ka lebaka la dipolelo tsa leme la hao mohlomong o right hona no o lakaletsa motho mongwe hore a ska ba right ka mo ona le bana ba hao mohlomong ke bona ba tlo safara ho ba lentswe la modimo le re bana ba tla otlwa ka lebaka la bokgopo ba batswadi ba bona etsa motho hantle jwale ntate wa ka hlokomela bana ba hao se ka tlohela mosebetsi ba neng fela batla ho laya mme wa bana ka bana nka maikarabelo rata bana ba hao hle ntate wa ka le ha ka hana ha o ba bona go mama morapelo modimo kopa mo fe bophelo dilemo di ntse di tsamaya bana ba ntse ba hola ba tlo bona bana ha ba hola hore mara mama o rong hobaneng o sa batle re lo bona papa hobaneng o sa batle re mo tjhakele hobaneng o sa re fa monyetla hore re iponele rona ka borona ke maikarabelo a rona se ke ra buang dintho tse seng hantle ka melomo ya rona re ruta bana ba rona hore ba bue dintho tse seng hantle ka melomo ya rona hobane ba tlo hola ba tla bona ke a kopa batswadi ba ka re hlokomeleng bana ntate sapota bana ba hao ke madi ya hao bana ba hao ke karolo ya hao bana ba hao ke bophelo ba hao bona modimo o hlonela faditse wa sebetsa ke re ntate wa ka o na le mosebetsi a kere lebaka le leng fela leo modimo o file mosebetsi ka lona go re hlokomele bana ba hao
hobane ho ka etsahala mosebetsi o hao fela o ska hlola o thola o mong hape at all. So di tlhonolofatso tsa hao hore di tle ho wena ke bana ba hao ba thabile. Ke ikopela hle baratiwa ha re rateng bana ba rona re ba hlokomela. Ke ikopela rato laka.